Talofa, talofa lava, a, tatou evaevae ia i, ia ma tatou toe manatua foi mea ia sa tutupu mai foi. Ia i le mea lea tau o le taupulepule leaga. E ala ona ou talanoa atu i le vaega lea, ona o lea lava e matau atu, o lea e alu lava le taufaaleaga. Ioe, ae i le taumafaiga foi lea e taufaaleaga le tatou faigamalo, ia i latou la ia, ae ala ona ou toe avatua mea ia, o le tulaga lea sa loka atu Nuufaipopo, o mea faufau uma a le toeaina. Manatua foi le tagata lea o Taualai Failoa po o, ioe, o ia lena sa faia le tusi ma ia tautino ai o lo o i ai i tua sailele i le mea lea. Faamalosia ia e sailele ioe ma leoleo e ioe. A, se i lea lau tago e taumafai e avatu, a, e lelei lo tou malamalama ai, a, leaga o le mea lea tatou te iloa nei, ia na fai mai lava, ia, alu le taufaaleaga, a, ia, faufau leaga, a, fai mai o mea e fatufatu, a, a o mea ia, e ala ona avatu se i o tatou nonofo ma tatou malamalama ai i le taupulepule leaga na fai e le faigamalo a le HRPP, a, se i usi mai lava ia lau maimoa ma lau sisina se i tatou toe faafofoga ma tatou faalogologo atu i ai. Mo le ma'i ma le faletua. Na tusiaina lenei tusi i le aso 29 le masina o Novema 2021. Faafofoga maia. Mo le ma'i ma le faletua. Viia le Atua e tonu atu lenei tusi o manuia pea oulua ma le faletua, uso ma le fanau. Sorry uso i le taimi sa ou ioeina ai le deal na faamalosia ai a'u e Tuilaepa ma le itu o leoleo ou te ioeina ma o lena ua ou faailoa uma atu iā Iuni Sapolu le moni uso. Ma le mafuaaga na ou ioeina ai lenei case, peitai, faafetai i le Atua ua alofagia se mafatiaga sa i lou loto lea ua tali i le suia o le faigamalo ma ua tau lau lou manao, le ala loa lea ua ou liliu atu ai e laveai outou uso. O la'u molimau loa la ua ou sauni atu i luma o le faamasinoga e le moni nei mea uma ua molia ai outou ma lokaina ai a'u uso. O mea na fafau e Tuilaepa ma le itu o leoleo ma faavalea ma faamata'u a'u ou te ioeina lenei moliaga ina ia fai a'u ma faamaoniga o tuuaiga o King Faipopo ma tala pauga mo le taitai o le HRPP a o tulai mai. Lena. Uso, tele ni mea ua ou tapena o maua ma le uso iā Eletise, ae o mea uma na ou faailoa i leoleo i le taimi muamua o tupe na lafo mai iā oe uso i aʻu aisiga i saʻu ō tala pauga ina ua maʻi le tamā o si oʻu toalua. Ona e leai saʻu ID e ala ai ona fesootaʻi e tala oe, a o oe ta te le masani. Ae o le mafuaaga na ala ai ona ta feiloai, e oo foi i lau taavale uso, sa ou tali i le amataga i leoleo, o au sa ou tatalo iā Tala Pauga i se rental e tolu aso pe vaiaso se i feaveai ai le tama o si ou toalua e fofo. Ae tali mai se i vili i lona tausoga e tolu la taavale, e avatu le isi la taavale ou te faaaogaina ae ave i ai se tupe, peitai uso, o Tuilaepa na faailoa i leoleo a'u faamatalaga ia e le mafai loa ona molia ai a'u po o outou. Fai mai lea o leoleo a liliu uma na avatu totogi ai a'u ae aua le Popole uso, o a'u lea ua ou moomia le tou fesoasoani uso. Pau le mea ou te mana'o e toe apili lo'u teena o moliaga lea sa alokaina ai a'u uso, ae o le a ou ta'uina uma faiga pi'opi'o a ia na faavalea ma faasese ai a'u e leoleo ma Tuilaepa, Leoleo ma ma o Tuilaepa. lo i ai foi a'u molimau uso, ae o le taimi e matua inosia ai a'u e leoleo ina ua ou ta'uina ma faailoa iā Unasa mea uma lava. Ae alofa atu uso ua ou fia manaomia lava lau fesoasoani mo si ou uso. tou te fesoasoani mo le apiliina o la'u case ma o lo'u saogalemu mai i lima o leoleo. Ae fia, ae ua ou fia alu ese atu se i ou liliu e faailoa faiga piopio o leoleo ma Tuilaepa ae alofa atu mo oe ma le faletua uso ma le fanau. Manuia le Kirisimasi iā oulua ma le aiga. Foi tala soifua. Alofa atu o Taualai Leiloa. Ia lena, a, o le matua matautia ai o ia mea. Malamalama lelei ia le taumafaiga e le toeaina lea e taloka tagata latou te lagolago i le mea moni. A lea ua matuai tautino le solo a le tamaloa. Ia lena, ia manino lelei lau faafofoga ma lau, a, le tatou faalogologo o i auala piopio na faia e leoleo, lea ua faia e Sam i le taimi lenei. E le fou la le mea lea o le tau, le ola taupulepule ma le ola taufai, ia, ioe, ia na, ia lena, tasi lena vaega, ia mo le tatou faasoa laitiiti, ia, i lenei foi vaega o le tatou tamai toki. Manuia le afiafi.